A yi kpuɣi shikuru n-chaŋ li hali ni a ti yɛn naai, Laɣiri ka a yɛn pushiri niŋdi shikuru maa puuni, a yɛn darila ŋ-ŋɔ ka yɔri ŋ-ŋɔ ka yɔri ŋ-ŋɔ but at the end bɛ bi yɛn kpuɣi shikuru maa ʒila bɛ yɛn kpuɣi headmaster loori bee dee o cheche ʒila ka a kuli. A graduate dali yaa certificate ka bɛ yɛn ti a. Certificate maa yaa paper n-nyɛ li. Lala certificate maa yaa dini ka a yɛn dola n-nya a ni bɔri shɛli zaŋ chaŋ a ni di wahala shɛli n-chaŋ shikuru maa zaa. Ɛhɛn so di kuli bemi ka a worse. Ti ʒila kpe, ti ku ʒila kpe, ka shɛba chaŋ tiŋ shɛhi nti deei award nima ka bi ʒi waansi di pahi di zuɣu na. Bɛ mi bi naai ka bɔhi award bini maa organizers maa yaa ni yaɣiri laɣiri kpalinda. Ti bɔhim ni awards ŋɔ naai a bɔra a bɔra nyin nyɛ vice president ka nyɛ actor ka ku di fiila n-yɛli ni bihi ka bɛ zaŋ awards ti. To di ni ki yɛn baŋ ni ti gba bi tiri jilima. N niŋdi a marhaba ka n na kaman how program zuɣu Abdulbasit Kuitire n-nyɛ a presenter zaya yɛra ŋɔ maa yaa. N yɛli a mi ya buɣi noonga n nyama yɛli viɛlli yɛli suŋ bee din nyɛ zaɣ biɛɣu ti nyɛla ban yɛn kum li ti a na. Ni lahi nyɛli ka yuŋ paai yaa ka buɣi noonga kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu Ɛhɛn ni paɣa kpɛm n-faai siɣi zaŋ chaŋ bɛ kaali ka buɣinɔ ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lahi bala ŋɔ maa ŋuni yaa ɛhɛn ni da naa paɣa n-dɔɣi bidibiga. Lala n-nyɛ li ka di yi ku kana yaa zaɣ viɛlli bee zaɣ biɛɣu ti nyɛla ŋun yɛn zaŋ li ti a na kamani how program ŋɔ zuɣu ka ti yɛn zaŋ kpe ka zaŋ paɣaba din gahim zaŋ ti Kpiɔŋlan Naawuni ni o ni lahi niŋ ti yiko ka ti kana ni ti ti zaŋ episode ŋɔ maa zaŋ ti a maana yaa kamani ti ni pun niŋdi li shɛm ɛhɛn ti bee n-niŋ a gbaliŋ. Ti chaŋ ti deei short highlight. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok maama ŋɔ n-nyɛli chɛɣu n na kana pahimi n zuɣu ka ti kpahi nuu a ni yɛya nuu din gahim pam n-ti North mini the executives zaa for a ni kuli nyɛ logo shɛli ŋɔ maa n tiɛha first of its kind n bala di na ʒi n bɛ shɛli polo Northern movie industry ni pili n tiɛha eh, North Africa n nyɛ kamani some 10 15 years but Northern movie industry ni pili n tiɛha ti kuli zuɣu ʒiri bee ti ni wum shɛm bɛ ti ni di paai 30 years and this is the first time after 30 years of struggle maa ka bi ti yina ni bi ti organize Movie Awards n-ti Northern movie actors zaaha nangban yinga because eh, di zooya ka bɛ yɛli ti ni a yi tumdi tuma ka kpaŋmaŋ beni bee ka bɛ paɣiri a di puuni di mali ninyambo. So ti ku yɛn zanimi ka congratulate Northern movie industry ni di kpamba zaa especially North Dafim as a whole ni bɛ ni yina ni bɛ ti ti awards shɛŋa ŋɔ maa. And a yi kana ti yuli A kana ti yuli ti ku yɛn zanila kpɛ ŋɔ ka suhi fans bee ban nyɛ movie lovers ka balim ya pahi n tiɛha movie bee actors ni biɛni maa yi nim n chɛ ka bi biɛni maa di mii nyɛ yi nim n chɛ ka bi biɛni maa di tu ni yi niŋdi support shɛli din yɛn chɛ ka bi ni nyɛmda bee din yɛn keep bi tuma maa active ka bi maŋmaŋ nyɛ bi nɔni bɛ ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa n-ti a ni yɛri ŋɔ maa wula ka nyini fan maa a yɛn niŋ n-ti a ku yɛn taɣimi deei bɛ ni yina nti niŋdi movie awards maa shɛm maa kaman a ni pun kuli wumdi award scheme shɛŋa din beni VGMA beni a yi kana kpe ŋ-ŋɔ other award schemes beni ka mostly ka di tooi dahila yili yiindiba zuɣu this time ŋɔ maa strictly for actors n bala maa so a yi nyɛ movie fan di tu ni a tili zaɣa ŋɔ maa yɛn kpaŋsiri bi koba ni kamani a yi nyɛ movie fan di bi sɔɣi ma bee kamani n ku mi ni a ni ʒiya maa a yɛn bɔrimi ni a nyɛri movie viɛla to a standard a ni yɛn yuli shɛli ka a nini tiɣi so a ni yɛn yuli shɛli ka a nini tiɣi ŋɔ maa ŋɔ maa ka a yɛn support ka di kpaŋsiri actors maa koba ni ka so yi lahi niŋ movie o dii bi yɛn yina dii gahi niriba ka bi chaŋ ti niŋ ni o ku bɔhim ni o zaŋ niŋ kasɛt ni ka o gba yɛn niŋla binshɛɣu up to standard because sokam takahi n-nyɛli ni a actira ka targetiri yuli bee award a mi a baŋ ni yɛli shɛli a yi targetiri yuli ni award kamani a ti ni ʒiya ŋɔ ka a ku Google pumpɔŋɔ bɛ ni na bi dɔɣi time shɛli gba 1950 bee 19 ala ŋun daa nyɛ India best actor mini bini a yɛn nyɛli mi. Yuli n-nyɛli ka so ku tooi lahi nyɛhili actor maa ŋun zuɣu. So a yi ti yɛn sɔŋ so ka o nyɛ ŋ-ŋɔ yuli ka di be like o gba zaa bee m-bɔri ni o niŋ binchuɣu ŋ-ŋɔ o yɛn bɔrila binshɛɣu o ni yɛn niŋ ti a dahinshɛli ka ti yina ni o bɔrila as best ŋ-ŋɔ best ŋ-ŋɔ ka nya support. So movie fans support mi ya initiative ŋɔ maa pam ka di nyɛ naba zani. Di yɛn chɛ ka movie maŋa tooi yirina ka yi yuunda. A mi ka a ti yuli ti ku yɛn niŋla jojo n-len kamina ti chihi ti contestant maa. Contestant kam bee nominee kam ŋun be din ni, di tum ni a understand a ni be scheme shɛli ni maa because din chɛ ka n advisiri ŋɔ maa din di lan ka use but this is the first of its kind. Actors pun deegi awards mini binyɛra binyɛra but ŋɔ maa n-nyɛ first time ni ku yɛn yɛla shɛm kamani recom eh, like rocket ŋmɛya mm, recognize one recognize one bɔŋɔ maa first time recognize one bɔŋɔ ka di ku yɛn strictly by actors ka di nyɛ northern region ka di kpa maa so din chɛ ka n tirila advice ŋɔ maa a ni kpɛri binshaɣu ni maa di tu ni a mi a ni kpɛri binshaɣu ni maa kamani example at the end of awards maa bee D-day maa Lansa n di best actor ka a bi tooi nya li ka a dimi n-nya o bee a yɛn zaŋ o mi leei kaman a mini o bi lan kpɛri tabiya na because din di ku yɛn nyɛ nyin wumpi ni yɛn di best actor because a yi di best actor a yɛn expectiri mi a ni di bi tu ni lansa je suli a mi aba so lansa ni ti dili maa di tu ni a ku tɛni a ni yɛn dili ka je ni o je suli shɛm di je suli yaa Naawuni n-yɛli ni ka a dini m-bala maa kaafin ka a ti yɛn be nominee maa ni I understand nominee a ku mali problem because kafin ka bi ti yɛn nominate a di pun wuhimi kaman yaa bɛ ni ku nominate a niŋ award scheme ni that means i ban be nom lala category maa din zaa maa ni i pun qualify mi ni a movie maa bee a maŋmaŋ lee best yaa kaza so ka di lee niŋ yaa bɛ ku tooi gbulim plaque maa ni bɛ zaŋ ti niriba ata maa then ka di kana yaa ni di yɛn vote mi ka bɛ bo juries ka bɛ yuli movie maa ka decide so a bi win maa bi wuhiri ni kaman yaa a bi kpaŋ la a maŋa Dee shɛli yi ni nyɛ nominee m-pun wuhi a recognition industry maa puuni so kpaŋ ya maŋa ka yi mi a ni yɛn deei binshɛɣu maa di value a baŋ ni ya shɛli maa bɔ ka naan kpe din ni di che ka a mind beni kaman shɛba ni tooi mali mindset shɛli n na shihili second second time n yɛltɔɣa puuni so n na ku pahiri ya la suɣulo n je ni n repeatira because yi yɛlli n ti lahi yɛlli to n bi bɔri ni yi zaŋli niŋ kaman a sujee tab sunsuuni zaŋ chaŋ time shɛli awards maa ni yɛn naai n tiɛha ka n lahi zaŋ kpe ŋɔ n fourth yɛltɔɣa ku yɛn nyɛmi yaa chɛ biɛrim maa yaɣiya Tiɛha ti vooi kom ka labina. Anɔlim buɣim biɛli bɔra lee nyɛla dini, TV ka a bɔra, fridge, chest freezer, air condition bee kettles ka a bɔra, ayili iron, rice cookers, blenders, sound system, gas cookers, di zaa ha beni, zaɣ bihi ka a bɔra, zaɣ saɣisima ni zaɣ kara, di zaa beni. A mi gba zom na nti piigi a dini. Electro Arena nyɛla ban be Chɔɣu Runabout, Kumbɔŋ pali daa maa zuɣu. Ti lahi mali tuma duu shɛb kɔna ŋmaliginli zaŋ chaŋ Metro Mass. A yi bela waa, cham Dobele Road di mini Bank of Africa m-be yili yini. Boli n-ti 0209432323 bee waa 0244211290. Ok hmm. Eh, ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa ŋuna eh, pahin ya suɣulo disclaimer ka yɛn yɛli ti ka naan yɛli ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa nyin kam ŋun nyɛ disclaimer bee nyin yɛn wumli yaa ka zaŋli ti a maŋa eh, naɣila n bolli a yuli eh, award scheme maa ni pili maa ti nyari yɛla pam ti nyari yɛla pam maa ka n lahi zaŋ kpe ka teega ni yɛri ŋɔ kaman how presenter eh, bee kaman a tooi boli ma Abdulbasit Kwechire maa ka eh, award scheme maa naan nyɛ ma shɛm din ni m-bala gba hali award scheme maa maa yuli booni Abdulbasit Kwechire dini n zala kpe as kaman how presenter buɣinoonga whether din niŋ zaɣ viɛlli bee zaɣ biɛɣu yaa ti yɛn kummi taana ti wumdi yɛli shɛŋa kamani zaŋ chaŋ sabotage zaŋ kana lala award scheme ŋɔ maa polo. Eh, so din ka ti ku bɔri ni ti zani nimaani yaa ka neei ŋun sabotaajiri nini yaa ka neei organizers maa nini yaa ka neei nyin ŋun nyɛ nominee maa nini ka a baŋ a ni kana ni a ti deei binshɛɣu maa bee a ni contestiri for binshɛɣu maa. N ti a la misaali, mm, n ti a la misaali kaman ti ku nyari sokam ni chani school procedure shɛli a yi kpuɣi shikuru n chaŋ li hali ni a ti yɛn naai laɣiri ka a yɛn pushiri niŋdi shikuru maa puuni a yɛn darila ŋ-ŋɔ ka yɔri ŋ-ŋɔ ka yɔri ŋ-ŋɔ but at the end bɛ bi yɛn kpuɣi shikuru maa ʒila bee n-kpuɣi headmaster loori bee dee o cheche ʒila ka a kuli a graduate dali yaa certificate ka bɛ yɛn ti a certificate maa yaa paper n-nyɛ li So bɔ zuɣu ka bɛ ti a paper maa? Lala certificate maa yaa, dini ka a yɛn dola n-nya a ni bɔri shɛli zaŋ chaŋ a ni di wahala shɛli n-chaŋ shikuru maa zaa. Ɛhɛn, so di ku bemi ka awards. Di chɛ ka so yɔhim ma yaa ni bɛ ni yɛn ti awards maa ni di ka binshɛɣu bee kaman awards kuma ka bɛ yɛn zaŋ ti a zuɣu kpiintali ka o yɛra. Ŋunkam yɛl a lala, Din chɛ ka o chaŋ ti bɔhi bɛ ni booni binshɛɣu award. A be a baŋ ni ya shɛli o yi chaŋ ti bɔhi bɛ ni booni binshɛɣu award ka naan yɛla ka a neegi o nini. Award yaa bɛ ni tiri a plaque shɛli maa dini n-nyɛ award. Award kam ka bɛ ti bo binyɛra pahi di zuɣu di nyɛmi din yɛn pahi ka di viɛligi bee kaman yaa niriba maa bɛ ku ʒe li la kpam amaa bɛ yi ku yɛn su o kɔŋ ka bɛ ʒe o kpam plaque maa n-nyɛ award. Example, a yi di award ka bɛ ti a 100 million, eh, a yɛn di li mi naai. A tuzo paɣa ŋun daa be n hiya wahu la, eh, ka o ti kuna ka bɛ yɛl o ni bɛ daa ti a la 100 million, a yi di li naai bɔ yɛn wuhi ni a daa di award. Bɛ bi ti a plaque yaa, yaa yɛn kpimi ka chɛ li, ka a yaansi ti yiɣisina yaa, ka di be record puuni kamani ni di pun yɛra maa, yaa yi google n bɔhi yaa who is the best actor bɛ ni na bi dɔɣi dahin shɛli kamani 1950 bɛ yɛn wuhi a mi. So a ni ku yɛn zaŋ certificate ka di di ti a soli ka a bo tuma shɛm lala n-nyɛli ka a yi di best actor ka bɛ ti a plaque maa eh ka di yɛn di yɛn kamani kpɛŋɔ ŋun na di best actor Kpɛŋŋo ka ti na bi ŋun di best actor ka ba shɛli polo civilization ni be lala yiya maa ni ŋuni n-na yɛn nyɛ contrast gari sokam ŋuni ka bɛ yɛn zaŋ ŋmahi movies n-nyaŋ sokam ka bɛ ŋmariya ʒiri ni a ku yɛn nya ka soya ni boya be din ni so ka ba ka naan mali binyɛri shɛŋa gabira ti malila competition yaa ka che award Competition beni mi, North Got Talent beni mi, Chop the Mic beni mi, Ghana Most Beautiful di bela di ko ka che awards. Competition maa bɛ zalila binshɛɣu ka yaa ni yɛn golisimi nyaŋ taba, yi yɛn yimina nti yili yila niŋ taba n-nyaŋ taba n-ŋmɛya mm n-ŋmɛya yi yɛn yimina nti yili yila nyaŋ taba. A baŋ a at the end of it ka bɛ pii ŋun bɔŋɔ n-nyɛ winner ka di mali first, second, third. A mi ku nya award ka bɛ yɛli ni best actor ŋun bɔŋɔ n-di second best actor no di bela di ko. A mi understand ni yɛli shɛli a bo so di mali ya li gabiri taba di mali li gabiri taba best actor maa bee ŋun ti di eh, di maa best kamani a bi niŋdi eh, reality show ka yɛli ka zaɣila di ŋuni n-di best North Got Talent ŋuni n-di best Ghana most beautiful Bɛ ni tooi binshɛɣu maa, di naam maa, bɛ nyin plaque maa like di ku yɛn benimi hali ni a nyɛvili tariga. Di mi so ku tooi fa title maa ka che a nyini n-nyɛ nyini n-daa nyɛ yiya ŋɔ n-ŋɔ. A mi understand ni yɛri shɛli so fine to nyin ŋun yɛri maa gba to n cheya binshɛɣu ni karinli maa yaa to ti yɛn ti yɛn chela award scheme maa zali nimaani binshɛɣu ni karinli maa kamani example a yi yɛra di tooi zoomi ni yɛn dedicate ŋɔ din ti shɛba di tooi zoomi ka bɛ nyɛ actors ka bɛ nyɛ actor bee a yi be industry maa ni ka bɛ yɛn niŋ award scheme ka a puu biɛri industry maa zuɣu ka binshɛɣu ka din ni din sani ka a pahi organizers maa a baŋ di shɛli so nyin yi ku tooi bo moto niŋ award scheme ni bee a ku tooi bo loori niŋ award scheme ni ka ʒiya yɛli ni ban organize li maa bi kpaŋ ba hali a gba yi di biɛri That means laa n-yɛn nyɛ li. Nyɛ ŋun ku din ku ka binshɛɣu ka a chaŋ ti discussiri maa, laa n-yɛn nyɛ li. Ka di lan zooi pam, yɛtɔɣ shɛli kam din tab ʒiri di sɔɣirimi yɛra. Ti na ku guhirimi ni ti nyɛ ŋun ku yɛn du TV bee n-ku n-ku nyɛ platform shɛli n-chaŋ ti yɛri din ka binshɛɣu maa ka ti o huja. Eh, n-ku ti huja ka di ku doya din wuhi ni binshɛɣu yi ka award scheme maa ni di ku tooi niŋ. So binshɛɣu kam din ti tab sɔɣi yɛli ka di nyɛla nyaaŋa ka a yɛn zuɣiri la, a ku tooi yina ti yɛli to di tab a suhuyurilim, di tabila ʒiri maa. A mi yi be team ni eh bɛ yi ʒinya chaŋ match ŋmɛbu eh ka ʒi ka ʒinya because ka niriba 20 n kpɛri paaki ni bɛ yi ku select ban be field maa ni maa Ka bi select a pahi ka a ʒiya ka bɔri ni bi di a team maa yaa. Bee kuna record maa ni a yuri bi a yuli bi yiri record maa ni yinim n chaŋ ka bi ti din ya maa. A mi a a a a gbaari ni yɛri a binshɛɣu a bee? Yinim n chaŋ ka bi ti din ya maa. So paaya suɣili chɛya ka ti bɔri industry maa tooni chandi. Yiŋɔ ti milimi din ku din kamaa din ku fine fine ti ʒila kpe ti ku ʒila kpe ka ka shɛba chaŋ tiŋ shɛhi nti deei award nima ka bi ʒi one cedi pahi di zuɣu na bɛ mi bi naai ka bɔhi award eh, bini maa organizers maa yaa ni yaɣiri laɣiri kpalinda ka ti ʒi kpe even yiŋɔ nɔɔ ka niriba faali award nima ka bɛ tiba li without binshɛɣu Hali ban be yoma ka ti kuli mi di organisers shɛli ti kuli bi wum di information shɛli ni so kpuɣi phone call lala award organisers maa bɔzuɣu ka yi bi niŋ ŋɔ niŋ di kuli zabirami ka shɛli yi kuli yɛn yɛla yaa di kuli zabirami a industry maa tooi di chandi n kuli bɛ a puuni kuli sabigimi tim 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 Thirdly ni bibihi n be dinni to din ka ti miini maa Ti bom ni awards ŋɔ naai a bɔra a bɔra nyin nyɛ Naawuni vice president eh, ka nyɛ actor ka ku di fiila n-yɛli ni bibihi ka bɛ zaŋ awards ti to di ni ka yɛn baŋ ni ti gba bi tiri jilima. A yi nyɛ ninkurigu ka a yaa yaɣili to chɛ ti bibihi bɛ ni ti ti a bi yɛri di yɛltɔɣa. A yaa ni yaɣi binshɛɣu kaman a ku ʒiya ka bihi diɛmdi bɛ kuŋkɔna eh, di pala bɛ yɛn zaŋla suhu ŋmahi bɛ maŋ ŋɔ ka bihi ku diɛmdi bɛ kuŋkɔna ka a chaŋ a ninkuritali nti ʒiya o n-gariti ka bihi o shee a nya bɛ ni daɣi bɛ maŋ shɛm o bɛ manim ni bua to a ka use. A yi chaŋ ka bi disikaasiri binshɛɣu din nyɛ a ka a yaa ni yaɣi binshɛɣu nyin yaa ni yaɣi awɔdi shɛli maa dini n-nyɛ a ni gindi n-niŋdi binshɛɣu that means pukparim lan n-nyɛ a maa ka yɛlimaŋli ka a bɔra. Yɛlimaŋli din nyɛla di zaɣ yinga yɛlimaŋli kani ka ku tooi yɛli ni yɛlimaŋli kam din ti sɔɣiri yɛra yi di tab ʒiri di tabila a suhuyurlim. So paaya suɣili chɛya ka yiŋɔ maha ka ti zaa beni. Scheme maa ni kana maa ka bɛ yɛliya bɛ Naawuni zo bɛ tariga starting m-bala ti kabisila ti yi nyahi niŋda. Binshɛɣu kam ya Rome ni ʒiya maa ka dahin yini ka bɛ daa zaŋ me li. Binshɛɣu kam malila starting ka di pili step by step. Dini n-nyɛ tuŋ a ni chani ti ŋmahiri films tiri niriba free ka bɛ bi yɔra maa di bi muɣisa. A ŋmahila films ti niriba free ka bɛ ti yɛn ti a award bɛ ti a binshɛɣu gba eh, producer showing plaque maa ka bɛ nya a nyɛli a nya ŋɔ taabo nim la bala bɛ ni daa ŋɔhi nim ni daa chani kpɛha ti deeri taabo shɛŋa la dini n bala bɛ yi wahi plaque ŋɔ laɣiri plaque maa so a ku nya bɛ ni kpe koliba zali shɛm Ka a jɛrim bee a zunyuŋtali mini a pukparim yɔhinda, ka a bɔri ni a kaman ka a ku bɔri ya pukparim mini pukparim ku nyɛ li, pukparim ku nyɛ li. Ti ʒila kpe ka bɛ chɛhi nootinima buku bee n-kɔhi li n-zaŋ liɣiri maa chaŋ ti gbali n-ti shɛba. A yi bi ʒi binshɛɣu kuna so mi bi bɔhi ya, yi mi bi bɔhi ba. Ŋɔ maa ni ku nyɛ a Dagbaŋ kpee maa ni ku yɛn yɛli shɛm, ŋɔ ni ku nyɛ North ka di yɛn niŋ maa, di ku zabiri o, man bi baŋ yi problem. Naɣizuɣu m bi baŋ yi problem. Wula? So when when ka yi lan bɔri ni ti niŋ zooi? Ku nyami bɛ ni dirɛsi koliba zali shɛm. A mi di liɣiri ku to ku chami ti bɔhiri liɣiri. Eh, di vootiya bɛ yɛn zaŋ ya m-bo laɣiri maa to fine. A bia n-nyɛ ma ka a ku acti ka n ti ku chaŋ ti da koliba nim mini binyɛra na nti zaŋ ti a ni a zaŋ kuli a yiŋ ti zali bee ka da moto pahi a di zuɣu. A ni acti maa la ka bɛ yo a. Ka da moto pahi a di zuɣu ni a zaŋ kuli ti zali. Bɔhimiya about award scheme. Laɣiri n-yɛn raani lala business maa. Fine, ti zali moto, ti zali moto hoo, best actor o dim moto eh. Di zooya pam ka a yɛn nya vote shɛli maa, yi ni bɔri ni binshɛɣu, a yɛn nya vote shɛli maa ka di bi paai moto maa liɣiri ka di a gba ŋariti mi maa. Ŋɔ maa ti yɛn ti plaque Eh, plaques maa ni yɛn ti ka di nyɛla bɛ yɛn ŋariya maa. Di tooi zooya pam, ye a votes maa ka di bi saɣi moto laɣiri, di bi saɣi plaques maa laɣiri, ka daa gba ŋarila ban organize li maa. Bɔhimiya, yi be tuma ni yaa, bɔhimiya di zaɣ maŋli, di zaŋya yi suhuyurilim, yi suhuyurilim m-be din ni, kaman m beni m-bɔriti li, m-bɔriti li ginda. Binshɛɣu yi ku yɛn chaŋ tooni, yi ku bɔrila, yi ku bɔrila moto kura mini dee ti ni bari chɛchɛnima ka bɛ chani ti kpuɣiri ti ti yinsi na ka labisiri ti maa. Bee ka ti haai yolo yolo n-kpe n-chaŋ location di kɔŋko ka ti mi dini n-ku viɛla. Ka shɛli di ku zabiriya mi putɔɣu ka m bi nya maa ka yɛn yɛliya yaa eh a nya awards eh Northern movie industry ni pili ti ni na ʒi m-mali awards shɛli ti ni bi mi shɛli ŋɔ maa n-nyɛ like ŋɔ maa to kaman a ku di awards ŋɔ to yani ka a di maa yes a ku di ŋɔ to naa maa maŋmaŋ m-bala whether a chaŋ ya wow a chaŋ Boku ti deegi award. Like din kani ti bi miya nɛma a nyɛla a ku ʒi a ku be yiŋɔ ka Bokunim ti boli a na n-ti ti a best actor Northern region di kani Boku Boku best actor ka a di example bee ka waa bee dee eh Hoo-nim boli a na ti ti a domi a ku tooi chaŋ Hoo ti deei guli bee n-di nam ni ka ka a kpe ni a ti kɔhi polo ŋun polo ka a yɛn kɔhi maa a ku chaŋ Hoo nti di a nam nimaani ka a yɛn nyɛ a best actor. Eh, tii bee n lɔɣili a ku chaŋ Kumasi ti deegi award a yɛn chaŋ Kumasi n-ti nyɛ nimaani best actor bee ni pɔi ka a yɛn kɔhira a yaa baŋ hali maa ɛhɛn so ŋɔ maa n-ku nyɛli movie industry award n-ku bɔŋɔ maa maybe in future shɛŋa na n-yina shɛŋa di zaa yi yina bɛ yɛ movie movie Kamani movie a yi deei award kam din ʒiya ni di ti n-tila bɔmbɔ nti ti actors eh yeah di gba bro maybe ti ni zaŋ a bahi but ti ni yi ku yɛn recognize a as best actor shee ŋɔ ŋɔ maa n-ku nyɛli ti ni bi mi award shɛli a ni mi shɛli maa di yuli a a a yaa ŋun yuli n-tabili bee northern region yuli dini n-tabili so northern region ka ti niŋdi northern language ti da awards m-bɔŋɔ a yi bee n-support li eh to di to di tuhili. A bɛ sapɔtili di tuhili ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli bahindi filim yaa bee movie making as a whole ka ti yaanima tuma n-nyɛ li hmm ka musulinsi n-nyɛ li Dagbanli mi bɛn kpali yaa bɛ bi zaŋ filim making kpa di n-niŋ din ni n-ŋmɛya so bɛ yɛlimi yaa film making maa di chanimi ka ʒiri din yɛli gola n chana ka ʒiri di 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 ethics so yaa yi ti ʒiya ka yɛn a ku doli di ethics maa yaa eh a yɛn ŋmaala film maa din yina din da ti mi bukaata bee m mali until ka ti ti understand ni film chanimi ka ʒiri di ethics you understand ya N episode maa waɣa ku yɛn zanila kpe ŋɔ eh, di ku bɔri din be ka wula ka wula n ku tooi bi labina ti ya di yɛltɔɣa eh, Yusuf Abu Turzong producer program ŋɔ Siba Hadi n ŋmaai ma Abdul Basit Kulichiri n yɛri ŋɔ a ni tooi boli ma Buɣinooŋga yɛli viɛlli yɛli so.